Impact yang berlainan di mana seperti kata Dr. Johan, kita cemburu dengan apa yang Indonesia lakukan dan pasti kita ingin cuba mempelajari pada masa yang sama. Mantan pelatih timnas Malaysia dan saat ini Sabah FC Ong Kim Swee merasa cemburu melihat perkembangan pesat sepak bola Indonesia yang dipimpin Erick Thohir saat ini. Seperti timnas Indonesia berkembang pesat, liga, kompetisi yang diorganisir Indonesia dan mutu pertandingan. Di tengah-tengah kita pada siang hari ini dari negara tetangga, kita tunggu-tunggu head coach Sabah FC, Datuk Ong Kim Swee. Good afternoon, sir. Selanjutnya kita akan bertanya untuk Datuk Ong Kim Swee. Seperti apa Datuk persiapannya sejauh ini dan who do you think is the biggest rival? Pertama sekali terima kasih bagi pihak klub Sabah FC untuk RCTI yang menjemput kami untuk bersama dalam satu kejohanan yang saya fikir cukup prestige. Apabila tiba pada kejohanan nanti, pasukan Sabah dan Selangor sudah beraksi dalam liga dan pasti dengan adanya dua perlawanan persahabatan yang bermutu tinggi, terutamanya dengan Persija dan juga Semarang, saya pasti ini akan memberi satu impact yang berlainan di mana seperti kata Dr. Johan, kita cemburu dengan apa yang Indonesia lakukan dan pasti kita ingin cuba mempelajari pada masa yang sama tentang kejohanan ini dan pada masa yang sama untuk meningkatkan mutu bola sepak bagi negara Malaysia dan juga pasukan Indonesia. Ya, untuk pertanyaan yang terakhir Datuk, siapa nih kira-kira lawan terberat untuk kompetisi ini? Belum pasti. Kalau kita lihat dari segi persiapan, ada tentu pasukan Semarang dan Persija melalui proses pre-season dan pasukan Selangor tentu bagi saya sebagai satu pasukan favourite di mana mereka mempunyai ramai pemain-pemain yang berkualiti, tetapi pasukan Sabah kita juga mempunyai pemain dari Indonesia, Sadir Ramdhani bersama kita dan saya harap kita mampu menyaingi setiap pasukan yang kita ketemui nanti dalam kejohanan RCTI. Apakah targetnya juga ingin menang sama seperti Mr. Johan? Saya ingin tewaskan Selangor. Ya, so tentu apabila kita beraksi dalam setiap kejohanan kita ingin mencapai kejayaan. Tetapi pada masa yang sama kita harus lihat daripada segi semua faktor di mana kita tahu dalam kejohanan ini kita akan beraksi tanpa pemain kebangsaan termasuk pasukan Indonesia. Jadi ini satu langkah yang cukup baik untuk kita mempertengahkan pemain-pemain lain bagi mendapatkan peluang-peluang bermain dalam kejohanan ataupun intensiti sepak bola yang lebih tinggi. Boleh diceritakan sedikit seberapa penting sih kompetisi ini buat kalian gitu? Karena kan tadi saya lihat schedule juga Liga Malaysia lagi running gitu di sebentar lagi gitu. Terima kasih. Telah saya jelaskan tadi sebelum kita ke kejohanan, pasukan Sabah akan bermain sebanyak 3 perlawanan liga dan selepas itu kita tahu is a break for FIFA kalender dan ini pasti akan memberi saya ruang yang lebih untuk mengenal pasti pemain-pemain yang tidak bersama, contohnya pemain-pemain kebangsaan yang akan beraksi dalam kelaikan Piala Asia dan ini akan memberi kesempatan untuk saya memastikan pemain-pemain lain mendapat perlawanan-perlawanan yang cukup penting. Jadi untuk beraksi dalam kejohanan ini akan memberi banyak impact pada pasukan Sabah terutamanya untuk kita bawa ke perlawanan liga seterusnya selepas FIFA kalender. Selain itu, ia pernah membahas pemain keturunan Indonesia yang berkelas dan Malaysia sudah tertinggal. Both are doing very well. Like I said, in Asia Cup,
pasukan Indonesia bukan saja layak ke peringkat kumpulan, tetapi mereka menunjukkan satu tahap permainan yang cukup baik. Ini menunjukkan mereka mempunyai daya saing dan mereka mempunyai kepercayaan di mana pasukan Indonesia bukan hanya pasukan yang bergelar kuat di Asia Tenggara, tetapi ini membuktikan mereka boleh menyayangi pasukan besar di Asia. Jadi itu satu kejayaan yang cukup tinggi, termasuk pasukan bawah 23 di mana kemungkinan besar akan layak ke Olimpik. Tetapi jika tidak layak sekalipun, saya rasa pasukan Indonesia berada dalam landasan yang betul, di mana ramai pemain-pemain berbakat telah bermain di peringkat yang cukup tinggi. Jadi daripada pengalaman yang ada, sudah pasti akan membantu pasukan senior Indonesia untuk bertambah maju. Ya, kalau kita bandingkan antara pasukan Indonesia dan Malaysia sekarang, ya, saya percaya pasukan Indonesia lebih progresif, lebih baik daripada segi keputusan. Terutamanya kalau kita lihat daripada segi para pemain, pasukan Indonesia mempunyai banyak pemain-pemain naturalisasi yang bermain di negara-negara lain, dan ini memberi kelebihan di mana dengan bermain di tahap yang lebih tinggi, pulang ke negara Indonesia bermain dengan kelab di Asia akan menjadi satu aset untuk setiap negara. Di Malaysia juga kita mempunyai pemain warisan ataupun naturalisasi di mana kebanyakan bermain di negara Malaysia, dan ini sedikit sebanyak tidak memberi impak yang cukup positif. FM mempunyai perancangan juga untuk mendapatkan lebih ramai lagi pemain naturalisasi, tetapi kita harus berfikir yang pemain naturalisasi ini harus bermain di tahap yang tertinggi sebelum mereka dipilih untuk mewakili negara Malaysia. Jadi kalau senario yang sama masih lagi berlaku, saya percaya pasukan Indonesia akan lebih jauh daripada pasukan-pasukan bukan saja Malaysia tetapi akan mengejar Thailand, di mana kita tahu Thailand merupakan pasukan yang amat konsisten di Asia Tenggara. Dan kini kita nampak Indonesia, sebelum ini Vietnam, Piala Asia membuktikan yang Indonesia berada dalam satu program yang cukup positif. Now Indonesia is doing well. I can see that everywhere I go people are talking about football. Your social media is all about football, and that generates young kids to play football. So that is a very positive thing. And to compare with Malaysia, again, Malaysia have naturalized, but Malaysia are not as well as Indonesia. Nah, Sobat Maju, begitulah pandangan dari pelatih Sabah FC terhadap timnas Indonesia dan sepak bola Indonesia yang semakin baik. Bagaimana pendapat kalian?